Merdim limaj nêkiro. Bawerî bi îbadet, Homay Teala mabûd û bawerî bi mabûdîyet Homey çin o. Bawerî bi huzûrê Homey çin o. Bawerî bi vînayîşê Homey vîneno çin o. Bawerî bi eşnawitişê Homey eşnaweno çin o. Bawerî bi zanayîşê Homey çin o. Bawerî bi beytê Homey çin o. Kam verî xwu bido beytê Homey, verî kon Homey Teala çin o. Bawerî bi cezayê limajî çin o, 70 000 serr. Bawerî bi nîmetî cennet çin o, çimkî limaj merdiman keno layîq nîmetî cennet. Bawerî bi vatişê Homey çin o, merdim limaj biko, zekat bido, muminêk heq o. Merdim limaj nêkerd, muminetî zir a. Zekat nêda, muminî zir a. Ena ay ra, di enê çîyan de temamen yeno zanayîş bi fêlê efalî bawerî bi Homê çin o. Bawerî bi mabûdîyet Homê çin o. Ena ay ra merdimo gunan keno, nuqsanîyê îmanê xwu ra keno. Di aw çîyan de bawerî çin o. Merdim wexto daîma îbadet, xêr ke, îmanî tam o. Îmanî kamil o, çira emelî tam o, emelî kamil o. Kam emelî nuqsan o, îmanî nuqsan o. Bawerî nuqsan o. Eger emelî çin, îmanî bina çin o. Merdim nimaj nîke, îmanî bina çin o. Çimkî ci ra qebul nêbeno. Nê ro zekatî qebul me, nê çimkî wext merd, tarku's-selah, bê limaj, wext merd, ew wext mireno limaj nîkeno. Mutleqa şino cehennem azab. Cezê her limajêk 70 000 serr. Ê rojêk keno 350 000 serr. Kam şêro cehennem, 29 300 000 serr tede maneno. Ena wextê bawerî çinî be, 5 deqe Homê rê îbadet bikiro, zaf vîneno. Homê Teala layîqê 5 deqan nêvîneno. Bikiro. Bawerî bi cezê gunan bikiro û emelê salih bikiro. Û yî rê est. Lakîn merdim gunan bikiro, tewbe nêkiro, badê tewbe emelê salih nêkiro, ci rê ezabê Homê est. La wi vano Homê Xefûr Rehîm. Zira. Merdim bi limaj nêşino cennet. Nêşino cehennem. Ina kufr o. Merdim limaj şino cennet, bê limaj şino cehennem. Quran van, Homey van, Peyxamber Homey van. Ina ay ra însan in zeman limaj çik nêhesibnê. Limaj qe bikiro jî ci rê xwu misilman zano. Nêkiro jî xwu misilman zano. Cinîyê bikiro, nêkiro misilman zano. Tutîyê bikiro, nêkiro misilman. Hema zira. Kam limaj nêkerd misilman nîyo. Mumin nîyo, Îslam nîyo. Çira? Homê Teala layîqê 5 deqan nêvîne. Men Homê Teala layîqê 5 deqan nêdî. Senî îmanî senî est? Merdim vêrê xwu nêdo Homê. Vêrê xwu nêdo qible. Wextê mumin wurzenî, pêro huzûrê Homê de, vêrê xwu danî beytê Homê, Homê rê îbadet ke. O jî nêkiro mîyan armînan de vindiro beno çi? Beno arminî. Nika men şêrê yew şarêk, o yew şêro camê mîyan misilmanan, xwu hazir vîno, o yew şêrê mîyan armînan şêro kilîsê, la çi eleqey bi misilmanê ma? Nîmo. Naye lakin şu inkişarîn ta, bê qelma nîka ay vana ez misilman ê. Haşa, şima haşa, ebedîye misilman. Îslam nîyo. Çira? Verê xwu nêdano Homê. Panc wext yeno, den panc wextan de Homê Teala layîqê 5 deqîqe xwu nêvîna. Wele ma limaj ke anca 5 deqîqe nêramen. Merdim Homê Teala layîq 5 deqîqan nêdî. 5 deqîqe xwu Homê rê serf nêkir. Lîya hela şima pêna persena ya misilmanî esta çin a? Tamam. Ina ra gerekî ino çik xelet. Dizdî, ena bi sebeb çin. Dizdî guna zano. Dizdîtî nimaja zaf zêd guna zano. Zina halbukî nê ênan qey çînî. Merdim dizdî biko misilman o. An ci rê nîyen vatin. Merdim zina biko misilman o. Tewbe kerd, emelê salih kerd şino. Lakin merdim nimaj nêke bimro, misilmanî nîyo, şino cehennem. Çimkî nimaj îman. Dayîşê zekat îman. Rocî guretiş îman. Hec kerdiş inî îman. Inî na yo nêkiro, pê bawer nêbi îman şino. Lakin dizdî guno. Îman nîyo, zina guno. Merdim kiştiş guno. Merdim yo merdimê kişt. Musulmano wextê tewbe kerd, gun da yan qisas bi, ew gunê ser hewa nêşi. Merdim dizdî kerd, dêşî, merdim zina kerd, se çar daf biro, xelisî ancî şino cehennem. Lakin bê limaj nêşino cehennem. Na eksî, her kes limaj zaf xefîf zano, qe çîk nêzano. Dizdî zaf, zaf pîl zanê. Merdim dizdî biko ci rê ken eyb. Halbukî bi dizdî nêben musteheqê cehennem. Dizdî û gunê. Îmanî est, musulman, mumin o, Îslam o, çira limaj xwu keno? Çira zekat dano? Çira rocî geno? Hec keno. O dizdî kerdo, yo gunê keno. Merdim dizdî nêkerd, limaj nêkeno, musulman nîyo. Çira wextê bimro şino cehennem. Çira Peyxamber von, sûî xatime, husnî xatime. Husnî xatime aw, merdim wextê mireno emelê ehlî cennet ser mireno. Ino husnî xatime o. Yanî peynîyê zaf rind o, şino cennet. Çira wextê mireno emelê ehlî cennet ser mireno, şino cennet. Wextê sûî xatime, merdim wextê bimro emelê ehlî cehennem ser bimro, şino cehennem. Aw yew heqîqetêk o, yanî kamî ra şima kê, kam mireno bi ena wasite ti zanî eno şino cehennem eno. Wextê halê mergê xwu de emelê musulmanan ser bi emelê salih ser şêro, emelê ehlî îman ser şêro, şino cennet. Ew merdim mireno emelê ehlî cehennem ser şino, yanî limaj nêkeno, zekat nêdano, rocî nêgeno, hec nêkeno. Eno merdim jî ema son vano şino cehennem. Çira Peyxamber vano merdim şêro cehennem, emelê ehlî cehennem ser bi. Emelê ehlî cehennem çi yo? Guno, îsyanî, bêemrê Homê, bêlimajîya, bêzekatîya, bêrojîtîya, bêheca. Emelê ehlî cehennem eno. Wextê eno emelan yo tede bibo, eno emel ser şêro şino cehennem. Wextê eno panc emel tede mewcûd bi, eno panc emelan ser bimro, şino cehennem. Welew guneyê zaf o. Homay Teala ef keno, şino cehennem. Ina ra gere merdim biters. Wextê limaj nêkeno, belkî inka ez merda nefes. Ene bê limajî de ez bimrîn, temam. Yanî şiyayîş cehennem, yanî mor beno şino. Hukm beno. Ez zekat nêdî, ez merda emser, xura cehennem. Eger rojî nêdî ez bimrî, eno ser de ez bimrî, ez şina cehennem. Eger hec nêkî, hec mi ferz ser bî, ferz hec nîşin nîka, bimrî şino cehennem. Ben gunehkar şino. Ina ra gere merdim di eno panc ruknan de daîma di xwu de biyaro ca, çi wext bimro bibo layîqî şiyayîşî cennet. Eno panc rukn kam de mewcûd, her çi wext bimro ceyê cennet. Çira limaj keno? Çira zekat dano? Çira rojî geno, hec keno? Eno panc rukn mewcûd ê. Çi wext bimro eno merdim ehlî cennet, şino cennet. Aqibetî ehlî cennet. Wext merdim merd limaj nêkeno, şino cehennem. Merdim merd rojî nêgirewto, zekat nêdo, şino cehennem. Merdim merd rojî nêgirewto, şino cehennem. Merdim merd hec nêkeno, şino cehennem. Enê jî yanî qetî yo. Çîk bîn yî nêxelesneno, qetî yanî. Vajî Homa Xefûr Rehîm nê, Homa ci rê Xefûr Rehîm nê. Homa ça beno rehîm, ti limaj bikî panc wext daîmî, o zekatê xwu bidî, Homay Teala vano ez gunê ef ken. Rehmê pir û gunê tu ef ken. Ina ra enê rind dîqet bigirên, di kîyanê xwu de tatbîq bigirên. Xwu, kîyanê xwu, el eyalê xwu mexapinên, bi fetweyê şeytan hereket mekin. Homay Teala Xefûr Rehîm o, ez vanî nimaj kena, ne sebe. Şefaet esto, enê pêr zûr o. Îsqat dano. Mala vano, Şima yi ra razî, la enî çarên zaman pêr zir, la ça razî? Ha vaja, pêr vaj ma razî, anî zir. Homa razî nîbi. Ez razî bîya çend perik. Gere Homey Teala ci ra razî bo. Peyxamberê Homey ci ra razî bo. Gere Quran ci ra razî bo. Limaj ci ra razî bo. Zekat ci ra razî bo. Rocî ci ra razî bo. Hec ra banî her kes razî bo. Wa qe razî nê. Be enê nêxelisîyen. Mesela, 500 pano don, herindê limajî, wa mala ha boş. Kullu ma wecebe aleyh, çi ki se wacib tu guya qebul ke, herindê limajî. Oğlum nî ha, herindê limajî tu de la bi dest pan komutan, tu limaj tu şino. Ha, ena qala. Yo, çi ki xeyrê ku keno. Se pano don. Herindê feqîr, herindê limaj xu, her rojê xu, zekat û çirê zekat îmkan deyno. Mal şar werdo, heram şar werdo, malê Homê werdo. Limaj nîkerdo daîma. La bu bi hezar, ne bi milyonêkî îsqat nîkeno cennet. Rî cennet nîbeno. Hezar can cir îsqat bidî. A merdim limaj nîkeno. Çiqas se nîşi? Ha? Nê merdim limaj nîkiro, tarku sela bi, limaj ser nîbeno. Ben gel nîkiro. Ez nîşna nîkiro. Ez nîşna nîkeno, la kê nîkeno? Yo nîkeno, tamam. Ez nîşna nîkeno. Qe limaj nîkiro. Wela ferta rê ken, ferta rê nîkerdo. Amo cume, amo cemaet, ben. Yo bê limaj cumê bikir. Bê limaj roşan bikir. Ferta rê bêr cemaet limaj bikir, ben ser limaj ken. Merdim limaj nîkir. Bawerî bi îbadet, Homay Teala mabûd, bawerî bi mabûdîyet Homay çin o.